siang, sore, pagi, malam ya. Kali ini kita akan unboxing mengenai Tao Kai Noi. Nah, ini makanan rumput laut yang berasal dari Thailand ya. Ini produk by Thailand. Kurang jelas ya, aduh kameranya bluruk. Nah, ini jajanan satu bungkus ini beratnya adalah 15 gram. Nah, satu bungkusnya harganya 15.900. Nah, untuk itu mari kita buka seperti apa di dalam. Mari kita buka seperti apa di dalamnya Tao Kai Noi. Tidak bisa menggunakan gunting, langsung sobek. Ini langsung kita sobek. Gesek. Nah, di dalamnya wow, banyak isinya ya. Nih, nah, kita coba satu persatu. Seperti ini, pernah ada filmnya Billionaire ya. Rasanya asin, sedikit pahit seperti pada filmnya dulu The Billionaire. Habis. Isinya hanya sedikit, tapi harganya sangat mahal. Nah, kalau kalian ingin mencobanya, silahkan dibeli di Indomaret, toko Alfamart dan lain sebagainya ya. Harganya murah. Tunggu video selanjutnya dari saya. Jangan lupa like, comment, and subscribe supaya channel ini lebih berkembang. Oke bro. Dadah bro.